Qai o Gagaci Itutiu, na Gagaci na tui. Vei ira na Rotuma, e. O Gagaci Itutiu, o e sega ni vosa vakavalagi, sega tale ga ni rawa ni vosa vakaviti. E rawa ga ni vosa vakaRotuma, e. Qai na gauna ya ratou lako yani, ratou penei ya. Ratou lako yani na Rotuma Day. Ia au mai Motusa. Tou, e? Kopra. Io. Au la eda sa na rei rogoca kece tiko na sere na Vadra Sekula kei Viani, kauti au voli na bewabewa ni cagi. Rotuma na yanuyanu rairai bulabula e diva, e? Qori na kequ sere qori. O, e? Qai, ia qo na gauna au tiko voli mai kina kea. Au cici niu sa tiko. Sa ia lako na ratou na RCA. Rotuman Council, e? E Pio, iko Pio. E ga fiang Rotuma. Iko kila na vosa vaRotuma. Mia, valailai. Io, ni li vadata na vosa ni Gagaci Itutiu. Ena vu'udra na tila au lako tiko mai. Io, sa donu. Au sara ni o yau. Vaisulu mai vavina'a. Sote. Sulu vataga. Sega. Vodo mai. Era sa vodo mai qori na Gagaci, ira na tui. Era vodo tiko mai na tui, sa vodo tale tiko mai loma dau vila tui. Sa vodo mai, ahau. Ahau, ra sa dabe kece tu na lewe ni vanua ena rara, e, ena Rotuma, e. Sa na vanua ra dabe ina na tui. Sa lai dabe tu i loma. Tu da sa, ena gauna qo me sa na vosa ina o Gagaci Itutiu. Ia sa mo Gagaci Itutiu. Na nona mai ke. Noe, noe, ko Gagaci Famailata ko ni Viti. Au qai na turaga tiko vakacaudrove. Ni sa bula vinaka na lako tiko mai Viti. Ngo ma le fa hoi ke lala kolek Rotuma ni ngula la kolek ma ngo hapuang le fa mea mea. Fa mea mea so ia sa lako na nona vosa vaka, au qai vakacaudrove ta tiko. Lala sa ia mo ratu pina. Tagane. Io goni vei. Goni Naweni, vaca. A rauta. O mai uca tu i qe. Au muria lewa tu mai vaca. Na vosa qori.